Kulungileke namhlanje esindebeleni sethu sika grade 3 ngizafuna ukuthi sikhangele ubunengi. Asibaleni namhla kushayini. Asibaleni la. Ubunengi. Ubunengi. Nxa kuthi ulutho lunengi kutshoni, luyabe luqale lunjani? Nxa sekuthiwa sesikhuluma ngokunengi, kuyabe kuqale kunjani? Yebo Mel? Kuqale kuncane. Ayikhona okuncane, kodwa kuyabe kunjani? Ayikhona okuncane, okuncane siyathi kukhulu. Kodwa ngasesithi kunengi, kuyabe kuqale kunjani? Yebo. Kukulutshwane. Very good. Kuyabe kuqale kukulutshwane. Bese sikungezelela, kumbe sikukhulise, kumbe sithini, bese kusiba kunengi. Yikho-ke la ngizafuna lintshintshe lamabala engiyabe ngikunike kukulutshwane. Wena ukukhulise kube kunengi. Lamabala azaba semitshweni. Engizathi lanxa sesiqedile la ngifisa ukuthi ngizakunika umutsho olebala ololutho olulutshwana. Wena suzaguqula lwana umutsho ibala leliyana uliguqule use ebunengini kube kunengi. Angitsho kulungileke. Umelusi welusa imvu egangeni. Umelusi welusa imvu egangeni. Ibala emfuna ulitshintshe liye ebunengini nanti. Ibala elithi imvu asilitshintsheni. Ngeyodwa le ngithe mina kuyabe kukulutshwana, kulutshwana lokhu ngokukodwa. Nxa sekulitshumi, sikhanyiso sesithini? Umelusi welusa ini? Sikhanyiso. Yebo Mel? Umelusi welusa izimvu. Very good. Nxa sezinengi sesifaka zi. Sekusiba izimvu ngoba sesitshintshele ebunengini. Imvu eyodwa itshintsha ibe yini isikhanyiso? Izimvu. Yes. Zingaba mbili, zingaba ntathu. Zingaba litshumi, zingaba ngu-100, zingaba ngu-1000, miliyoni, ziliyoni, triliyoni. Sesitshintshile imvu ngeyodwa. Zingaba mbili, sekutshintsha akuseyiyo imvu. Sesithi izimvu. Kathi kuyini ke nje vele izimvu siyazazi kuyini? Kuyini izimvu? Siyazazi izimvu. Kuyini izimvu sikhanyiso sikhuluma ngani nxa sikhuluma ngezimvu? Imeli, kuyini izimvu nguwothena izimvu? Kuyini? Liyake lizibona izimvu? Kuyini? Kunjani okuthiwa izimvu? Hlala ngaphi? Hlala ngaphi izimvu Mel? Mel zihlala ngaphi izimvu? Mel. Zihlale gangeni. Izimvu. Yebo sikhanyisa. Zihlala ngapha sizwe sikhanyisa. Befuthe gangeni. Kathi kuyini vele izimvu? Ake lingitshele. Ungantshela ukuthi kumbe ukuchaza ukuthi kunje. Akungichazele kunjani into okuthiwa yimvu. Akungichazele Mel. Kuyini? Imvu, izimvu?
Into ephilayo kumbe akuphili? Into ephilayo. Into ephilayo. Okunye kongakutsho ngayo injani? Yebo, kuyaphila. Okunye singathini ngakho? Kunjani okunye Mel? Ihlala nga? Ngumuntu? Izibungu? Hayi. Kuyini? Kwemfuna unjele khona ukuthi kuyini? Hayi. Kuyini imvu? Nxa lingafuna ukufunda linjele mvali imtshina wami ngihambe. Selidiniwe? Hayi. Khuluma ni phela kuyini? Anti lithi somuntu kodwa kuyaphila. Kuyini? Sithi kuyini? Ngamanzi. Kuyini phela khuluma ukuthi kuyini? Nxa kuphila yebo Sikhanyiso. Kuyinyamazana. Inyamazana ngitsho. Ilenyawo ezingaki? Ilenyawo ezingaki? Inyamazana iyaphila. Yebo Mel. Kulenyawo ezi-4. Ezine. NgesiNdebele sithi zingaki? Ezine. Zine. Okunye ke singathini ngakho? Kuyini okunye singakutsho ngemvu? Ihlala nga? Ihlala ngaphi imvu? Izimvu sezinengathi zihlala ngaphi? Yebo Mel? Ekhaya. Indawo lapho ezigcinwa khona kuthiwa ungaphi ekhaya? Sizifica ngaphi? Nxa siyalala lapho esilala khona sifica izimvu. Hayi. Lapho kuphekelwa khona emkhulwini sifica izimvu. Sizifica. Hayi. Zona lapho esihlala khona kubizwa kuthiwa kungaphi? Izimvu sithe zinyamazana. Inyamazana ekhaya zihlala ngazifakwa ngaphi? Esibayeni. Very good. Zihlala esibayeni. Kulungile-ke. Asikhangeleni elinye ibala. Nansi. Ngokukodwa lokhu. Asibaleni. Isilimo nesisodwa. Sezine sesithini? Sesitshintsha leli bala. Sesithini? Yebo Sikhanyiso. Izilimo. Sifaka uzi. Uyakubona? U-S uyatshintsha abe ngu-Z. Isilimo sewusiba ngubani? Izilimo. Sekukunengi. Isilimo, izilimo. Kuyini izilimo? Lokhu ngokunjani? Izilimo. Kutholakala ngaphi lokhu? Isilimo, izilimo. Lokhu sikuthola ngaphi? Egangeni. Egangeni, ayikho egangeni. Ayikho egangeni kodwa sikuthola ekhaya. Kuyathathwa ekhaya kodwa kuhlala ngaphi? Nxa sekusekhaya sesivela kuthatha lapha okuhlala khona. Emasimini. Isilimo ngokulinyiweyo okunjengomumbu siyawulima emasimini. Kumbe engadini izilimo siyalima imbhida, amazambane, singahamba siyewathatha sebuya ekhaya. Sekusiba yizilimo. Angitsho? Nanti leli mbona lizaba ngelokucina bese linika lana wenu sesibhala. Lapha kuthiwani? Sibaleni?
ujongo sikhanyiso ekuseni lokhu. Insimu. Jwani? Insimu. Balani kuhle abalaleli. Insimu. Yes. Insimu. Kuyini insimu ngikhulume ngakho khathesi? Kutholakalani insimu? Kulani? Yebo Mel? Imfe. Yeah, izilimo. Antsho. Siyalima imfe. Right. Ngeyodwa le ngiyangakibo kaMel. Nxa sesihlanisela ngibo kasikhanyiso ke. Le yangithi. Ngithi silensimu ngoMel balensimu, ngosikhanyiso balensimu, ngoMichelle balensimu. Sesilani ke khathesi? Seziningi sesisithi. Siyathini Mel? Amasimu. Yeah, very good. Insimu nxa seziningi asisoza ke sibile sithi izi. Sesisiya ukuthi amasimu amabala ethu aguquka ayatshintsha. Sesisiba lo insimu amasimu. Siyabona sikhanyiso? Khanyiso? Siyabona Mel?